Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Hanjang langso National Highway 39 atowar pi adu kekek along LP truck kachingkoy. Vosing ni Paipliar ni Bukajan Police Station ke parlo Hanjang langso National Highway 39 atowar pi adu kekek along LP truck ahir ing tang rakpen kachingkoy. Kopay kimi parbik pen ajok driver lapen handyman atum areng ahu kiswa avelang pusi birta ribdunlong. Bangso kachingkoy a truck bearing registration number lake NL01AB 3553. Jorhat pen Dimapur an kipali damji aphan gakhir lapen masalak arthang ponsi pon boma hutsi kachingkoy puta kethek dunlong atum pen thanpon. Tong sekot pen Bukajan raikom sai khia tum birta arjulong si adimak long an pali dun pen do anasaya mositami chiparding ponlo. Bukajan mesar kurube Karbi Anglong News. Men tomon charting kewang ajok penang anhemrit kana hongdun. Lakheng korap lidio pani constituency angkang Inglong Chedon PS Longki Tiso Arong Lapen Chondro Taro Arong wo signify ke thom arni men tomon charting kewang ajok Longki Tiso Arong hum pho Lapen Chondro Taro Arong hum thom anahem ruponlu anparta bangso hem kiru along hem ar loke do ahor musitami nahok ponlu lason si ke chokijun Lapen peri anparta osumar loke charli kitab buhi pen chenglo penang anason kana hok pondulu lasi Longki Tiso Arong asar Bikrom Tiso Lapen Chondro Taro Arong asar Chondro Taro atum Karbi Anglong Autonomous Council ke jake the ki dinga tum lapen local MEC serban telenga aphan prabjin pen kisung ke phoa tum aphan ke rap ke pajerji aphan choniri pedopon busik achiklo ni phai clear ni nalitum media asor itu marong nangka humri pot ni prangsi nalitum aphan dingching duklo ba kardom tajereglo ase patumi ni phai ke thomar ni adak ni tum Inglong Chedon 55 PS along de la de pani 24 constituency ang kang paru along adak kopi ko santan ne tumon thepo bang tu dajok ni tumarong penangan atumahem kana hok dulo lapen adontin tame kupene heno chat pene tomon pon ting pangyar phit mane hem baranda pon wang mane hem ge son dulo setame kiru brai bang ke abi pin bang don ho ne dulo si laso ang bong kan hok ta dupiglo pinangan ke kicho hormu hedi sok sang ta kan hok dulo lapen piri ta kan hok dulo lapen hem hormu phuli pukok ta pine kahing no dun ta dulo penangan hem ke pen suki lahai kahing no pine dor gesu hormu kahing no dun ta dulo kasi patumi apor lake baji kresi pen baji krehini la soda kalom si tumon bang ge kiwang kasi kopi ko sono ne nitum ta chini delo lasi non la padusi abang ge lahai hui kahing no ahem kawe ba kichu son pinikan hok lahai pot la Karbi Anglong kacari atum thege tim Karbi Anglong la CM Benanglok MEC dak dopani konstituensia MEC local MEC atum phansami nili pini midiang nu gechiningri la hello rabjin pen nalang nitum kedo thai kabide rajok alang nitum phan hem ikim PG lapen kichu son tame men juridam tong thik thila hai tame pali maprab jin asante busi nili dak Longki Tiso arong asar nilmen Bikrom Tiso asi nili hinpen la Karbi Anglong kecari thege ding atom phan pen na jasimet adak local MEC sorbon telenga alang ni phan sami
jening riparpik lo lahai kano hok apot hem rit setame kimpi jepat jening rilo Kangke la hem kaheng nu ke don ko andui na lihin kanang tan pacini di nak ladak ta. Kahen udak ladang ni tum long kiti sorong bangke don pol. Kami mane hem la son ting pon baranda oi plang na ho mane hem la son asar nung oi jok na ho lahai bangke dolo hadon tin na tang kre thak thak lo. Kenang nang lirong la ko andui don ko andui long kiti sorong Arong phai apai. arong phai bangke ni tumarong ke don thong ke bra troksi. La don thong ke ba proxy a hem anta mane na hok dum lap la di. Mane asap ke hinudun lo. Tame la avipin mambang ke don pol. Guwahati Karbi Hemtun along Karbi Lo Charlie Asong Lapen Jaintia Students Movement Atumpen Aduya Hoyalam Aputhak Kachingki Kachethanpon Non Malom Hurke Chudut Aduya Hoya Puthak Wo signify ke thom arni Guwahati Karbi Hemtun along KSA Karbi Students Association Lapen JSM Jaintia Students Movement Atum Chelang Pepen Chingki Chethan Ajaimek Pimanpon KSM Phu Jamson Timung Pen Si Bangso Ajaimek along Mai Chepa Hempu Pon Pen Mai Pangcheng Ponlu Bangso Chingki Chethan Ajay Megalong Alohiaman Pen Albanus Timung All Meghalaya Karbi Association President ex-KSA President Robindro Rongpi Sterling Ningti Leningstar Rimbai Jaintia Students Movement President Binjurba Suchiang Pen Chenglok KSA Klemra Pet Lapen JSM Klemra Pet along Kethe Kiding Atum Chetong Dun Pen Mayalong Chingki Chethan Pon Jasemet Bangso Mayalong Aduya Hoy Alam Ki Chingki Chethan Pon Lason si Karbi Anglong Pen Meghalaya Aduya Hoy Soluk Sodakawi Deji Aphan Lapen Ingsam Jin Pen Kedoke Thak Japhan si Bangso Mayalong Chingki Chethan Pon Lapen Thunon Eprang Ki Wang Jilang Arni Pupen Aduya Hoy Sitami Kang Samjin Pen Kedoke Thak Pon Longji Aphan si Isia Ke Me Committee PNAR and Karbi Peace Committee Puasong Seng Ponlo Bangso Asong along Lapu KSA Lapen JSM President Atumsi Convenor Arpu Chepek Ponlu Lason si Labangso Amayalong Kachitong Dunatum Anaphan ke Members Arpusi Pek Ponrinti Lason si Bangso Ajaimek Kecheng Pen Kijut Ing Samjin Pensi Pachun Ponlu Fransi Jaintia Student Movement Kumhat Churolo je Labangso Kes Karbi Anglong along Pen Hinglo Labangso long Dui Hoyang Sapu Kahuri Sai Puthak Alang Tundai si Kamatha Apor GN Pen Tum Labangso Jepang Samnang Alang Udin Tan Labangso long Wang Pen Family Tundai Labangso long welcome them no Silong Hopini Karbi Rong Karbi Hemtun along Karbi Karbi Hemtun long Labangso long Listen Pen Chinga Chinga Pada Mono Kosong si Labangso long Ilutum long Solo Kusuda Kapabila Chinga Polang ke Inangkan cingwa jingsa itu malam pegang long lo masih labang solong itu nggak pang sampai kalau itu pegang long lo bangke aprang si itu malu bangke kalau itu akhir pak isi kaprek bangke tanpa itu juga bangke kamu tahu apa beda sih hari itu tanam mengkali si labang solo tanam bangke itu isi ini cikol lo ngajar itu si peace committee sing lo si labang solo peace committee sing si itu labang solo nggak kacing ki bangke Karbi Thomas Council Lapen ke Jontia Thomas Council Lapan Kami Abang Solong involvement ang doon ng isisiko ko no Labang so papan itu Jonsia sudah berikan mengerti dapat itu mengupdate ko Lapen Karbi sudah ini sudah nakal Abang Solong itu alam kami bahwa Jonsia sudah movement dun sihala tum Jonsia Thomas Council long deja ko alam tum si den ko hello si uthok Labang so itu kada Desember na marami ke pabdulong panin tung haladang so ada kedo area local dan hambang itu margin pen cingkida po lapaso cingkida itu itu akhir kami meeting pen isi ini senang tek plan untuk lahir dulu masih ini tu lapaso peace committee seng lo bang ke aku cibak puno isi committee seng lo lase haladang ke Jaintia Student Movement bang bahin dulu Presiden Lapen Division Secretary dulu dan ini tuh akhirnya sih memangke Dimithan Presiden Lapen Division Secretary yang bahani sih dulu kok masuk Lapen apa memangke itu members dulu kok misalnya bakso si Dimithan yang dulu sini di sini langsung punya press
mit pen ge si ke pil si ka pachini tang tung bang jala puan lo je kaprek bang Karbi Anglong mane kabera tidur na kaprek mo mat khalang desi je nang tuma mithang khan ke pisi chen bai mala si mat khan ko orang ke tinggal bang pension si abe nang ko si thima la bang so kama thal ke pine bang hasun nang tung ta me chen han ka poti ke la ka ju ni jadi si bang so pini athima Samelang so khoya sing terang arong thengpi mate jambili athon kangthum karne asai kepaman pon Vosingni phaipli arni lakha krepli korkanthi constituency samelang so khoya sing terang arong thengpi mate jambili athon pasoi pare tang etpen pini kangthum karne asai kedeng pon Jethan dame kedam tang suri hini ra sirkep aningkansi rong chukim ponlo lapen hako phusar phisar ang thun pen karbi atumta kheikang thim chenam pupen chinthong rong hang bikhoi moja atum ahin pen karli tang khoya sing terang aphan rong asar apun achak choklim ajok sar bat ponlo Lapen halaso army pen ke khoya sing terang arong pusi amen chethang ponlu lapen rong rup maker sarla risoi jang diuri pherang ke do an pen rong rup aphan kenang sot ahormu an kiri ponji aphan chingki chingwai pon bom pen penang ana kenang sot abangki ripon bomlu bonta khoya sing terang abang heloving adim sangtet chu endam det pen ajok rong rup aphan pamote kang rok ason cheman detlu Lason si karlitang khoya sing terang aso poakleng jel sing terang puthot asar bura khoya sing terang ke klem kang un eya son an ke klem pon thuji pupen ajok wosik ni phai player ni karbi atumta hako penaron thengpi ma de jambili athon kenang sot nai ahormu kang thom karni pon asai klem ponlu Labang solong rong asar jel sing terang lun sepo kang burabe baroi mate jambili athon ke soi keret Vidya Singh Hansi Mojadar Dilip Singh terang chenthong rong hang klengdun klengsar po lapen deuri pherang ke lapen sorkari gaubura atum chetong dun Lason si jeng toy jeng niuri soe jang klengdun klengsar po sarphi sarphu aklimang pharpen alir dalon lun temo cheng buruk arki ading pen ser thengpi rup thengpi kangthom karne asai mesen pen pachun pon Samelang sopen longba morning ti Karbi Anglong news ke học lo Vidya Singh Hansi nili melo dei ase nili rong ke arnam lang so khain ti ro lem te manda dei ha inglong Tante la so theng pi nang li ke soi pon ni kwan en la la si ba so jamla thol nili ke soi ke ni thong kep la isi ni bak ke et ke ma nili ke sara polo nili England rap pui lo Tante la so ko pia theng pi ben si ke soi neเราซอแทงปีแกเบ่งวอยเป็นโลหลักให้พี่ผู้อันนี้เป็นถ้าเบ่งวอยซีแกเอ็นถ้าซีเบ่งวอยซีนี่เอ็นหลักปอกอาจจะกับเรื่องแทงปีแกเอ็นนุ Tante na li la ke soi ke da bang iklo la si la kang thum karne la so aputha ki hek pen Karbi Anglong arat phan bachnik tha ko so na niyom ben si kang thum karne na ima กลางทงการนี่นังฮีเกกุศลละนรสนละลาเสจินทอโรหางโมจาบีคอยเป็นเสกลางทงการนี่ลาอันนั้นโลกจอนี่ลิตาลาเสียงคันเทคจอดลแทงมาหอดื้อตุมันนางจะทานปอนี่ลิเกซอยตังเกเจงลองมหรีรองปีลาเป็นแกนี่รองอันนั้นมาสุขายตี là pen ke lang lok so dai bar tron bir sing ajam la thot pen ako la bang so la thu la dak ro ason thak thari lo terang arong lo dai la bang so pen ke kalian ke rong har kong ke rong la pen ke non ho barian mitika ro ha rong la pen ke ako chuneng dak Jun rong pi asopo master ako pineng ako la dak thore lo ako na lo ti adur ko terona sor lo jo la alo ako no order ko uni ni papeng un elang nda Hamilton roi la Tante la bang so theng pi soi tang et pen pini nang li rideng pen la pu khoya sing tera arong asal arideng la pen risoi jang arideng nang li pini nang li hin pen tekang lo asila so puthang nang li kwan choro kang ji lan kwan hil jume pi kang nang li kachuru hi yumi ke pini ke chelang mi si lo amana peng ke chudam hadar non chudam po la si no achiti mun la mate ho ada si nim rakom chudam ji chongkri ni chithoro hang chongkri ni lo jo la si adak chudam ji la ana la achiti mun la
Governing body meeting mate krongching sayamai Bhuvan Chandra Terang Memorial College Rongagora Arlok along kepaman pon. Sojeng thenta constituency angkang kechengsi college lake Rongagora BCTMC henlo. Lasi lochar leo somarato maphan kemisenji aphan lapen an sosi kapaching thordunji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council local MAC kache rong pipi kapin khat ateng pen paman ponlo. Rongagora governing body BCTMC Memorial College guardian atumpen BD sore chethan pon lapen college building sitame prabjin pen kimpon popu than pachini pon. Lapen lo than bang atum aphan sitame appointment letter sitame pipon pu. Labang so governing body maypi president kache rong pipi VP Bidyaram rongpi secretary Komol Terang lapen socheng thenta mondol president Sam Ingleng VDC chairman Bronson Terang town committee chairman Sundaram Terang ward commissioner Biren Teron ST Morcha Kamsing rongpi advisor George Ronghang lapen ongdung atum chetong dun pen mesen pen labang somai pachun pon. Rongbong wepen Jona Singh Tiso Karbi Anglong News. Governing body nangli tum ke chimbai governing body aba chimbai tak la pendo je la sokoles non ba ke chuneng ke sekulilo si pineng ba second year ako non ako first year ako sumara to admission and no sila hay patak tum chimbai bomo tapen ako nadak ke claim gedam staff to makan appointment tak pil tapen ako itu building lahay ako muneng next year ako degree college tak itu po hasil hay patak kata itu kosong se claim gedam nang jima hay patak amukan itu baso si chimbai non student bang kan bakti student juneng non second year ke 16 jan ke pas tapi aku non aku 22 admission bom 22 an first year. Ingdeng Phoke Chok Football Knockout Tournament ke pathu ke pangcheng pon. ICYM Choki Hola Paris Penpator Pipon si Ingdeng Pho Indian Catholic Youth Movement Knockout Tournament ke pathu ke pangcheng pon. Lakhaingor pon nilip MSC constituency ke parlo Choki Hola Paris Youth Atumpen bo signify ke thom arni ke pathu kangpu pon. Labang solong alohiaman pen kachetong dun Father Jonathan Teron Assistant Parish Priest Choki Hola lapen Torsing Singnar lapen Rajan Phangcho atumpen Amondoli atumpen ta ke ong dung pen chetong dun si ke pathu atumaphan aning parung dun lapen ke pathu ese ke hai kerem ke thek the kangwai ji aphan mate ke palang chari dun ji aphan pura kasa pen referee Jiten Phangcho Harson rong phar lapen line referee Diluing ti lapen Harlongbi Phangcho atumsi inkrung saiponlo. Labang so kecheng ke pathu ponalong Rangsali FC Deithor lapen akhoi puta FC Choki Hola atumpen si kecheng si aphong ICYM ke pathu tangcheng ponlo. First half an akhoi puta FC atum ipum thaponlo apithu Rangsali FC atum ako ipum thapon si nat ahinta 1-1 goal chipi pen ke thek chingbar pon detlo. Bonta ke pathu pulote ihin kalite ihin ke highway nangji pupen penalty mate ahin kachito rahut akhoi puta FC atum pen goal kipi ke ong muchot pen ajok ipum pen akhoi puta FC atum chepa hai ponlo. Nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News. Ini kana farman dak Chukiala Paris ICYM atumpen bangso football kapathu kapiman pon along pinya prangsi kapathu lo pining kana farman ini patubom lake Rangsali lapen dak akhoi puta football club atum nasi alang itum timni atum panta nili Chukiala Paris amen pen choro lo lapen jasemet ke ladak kasa pen ge bang referee atum lapen jasemet pinya luhi kithe aluhi sarpo man pe nang chitong dun adak Chukiala Paris kurusar Jonathan Teron na pen head ketikis hangcho sangho pen chenglok akaprek munduli pen sitami pini na keja tum nang chitong dun na pen keong dung ICYM malong kam ki claim ke chipe du gatum na bangso football kapathu kapeman ponjia fan ki claim ke dam kadu ka wi tum fanta ni lichuro lo lapen pini labangso kapathu long nang kelang du natum jasemet ke alang ni tum nang kelang du natum nang chitu dun pensi pini labangso kapathu alir ala cham nang pidu na pot ni kadu ka wi fanta ning ching du lo lapen churo lo lapen labangso kapathu ki bija mathe abang ke lapuson hello nil tum diocese level along ta lapuson football kapathu kapeman pon do
labang so long pen football kapatu tek muchocho na tumapan ingwaisi mohala diocese level alongan citami kapapatu ponji apan awar sai ki ponji na pen ke jasemet ngonopor jasemet ke ladak chukiala paris arlo ke do jasemet risumar tumapan la kapapatu na ningga pirung ponji apan na pen ke mithang okpran apanta ke meja apan pusikama thapomsi abang so kapatu pen teman ponlo la sikadu babi nang cirap nang citu du na tumapan nili chukiala paris amen pen ningking duglo la pen nang churu parlo